Kwōn kōṃṃan bwe ren jab bōk jikier Anij ilo jibboñōn in rainin. Jabdewōt stronghold ko me rej kapijak mejān armej rein Anij. Irooj ij jar bwe kwōn jino aṃ release armej rein ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo iien kabuñ kein. Jọteen in ej Holy Ghost night, jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo service kein. Jerbal 2 jebta 4 eoon ej ba er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin. Rikaki Teddy, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar, kotak aolepen campus kein an KC ilo rainin im ilo weekend in ej itok. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Jouj naaj jar. Irooj Jemem ilañ, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin. Anij, kōmij itok bwe kōmin jar kōn eṃōkaj an Jetōb Kwōjarjar. Anij, kōm ban maroñ in kōṃṃan men otemjej eḷaññe kwōban. Kwaar ba ilo naan ko aṃ bwe kwōnaaj ilọk im jilkintok juon eo enaaj jipañ kōm. Eñin ej Jetōb Kwōjarjar. Eñin kōṇaan eo aṃ bwe kōmin maroñ in dibukwi men otemjej kōm ban maroñ in kōṃṃan kōn ta ko kōm jeḷā, O Anij. A Jetōb Kwōjarjar eo eṃ ej katakin kōm, eo ej letok kajoor im peran ñan kōm, eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe kōmin kōṃṃan men otemjej kōn kajoor eo aṃ. Kwōj ba ilo bok in Piter bwe aolep men otemjej kōm naaj kōṃṃane kōn kajoor in aṃ, O Anij. Kōmij jar kōn kajjojo aolep rein im rej pād ilo KC ilo iien kein, iien kabuñ jar kein am ilo rainin im kwaar kōjenolọke. Anij, kōmij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar kōn rein rej kobatok ilo aer naaj kobatok im pād ilo iien in, O Anij. Kōṃṃan bwe Jetōb eo en maroñ in pād ippāer, uñin er, O Anij. Aolep kajjojo iien service kein an kōrā eṃṃaan, aiji, eañtọọl im barāinwōt Sunday. O Anij, kōmij aikuji iien kein bwe en jab ke kōm tōl, a Jetōb Kwōjarjar kwe eo kwōnaaj tōl kōm ilo iien kein. Eñin ej kōṇaan eo aṃ, eñin men eo kwaar ba ñan kōm, eñin kar kalliṃur eo aṃ bwe kwōnaaj kobrak kōm kōn Jetōb eo aṃ, Anij. Kwōj ba ilo bok in Jeremaia, O Anij, bwe kwōnaaj lutōk aṃ Jetōb ioon kanniōk otemjej. Eñin ej kōṇaan eo aṃ, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioom, O Irooj Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe Jetōb in aṃ en maroñ in operate, ejjab jān kōm a kwe Jetōb Kwōjarjar. Kōmij jar eṃṃakūt eo aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo iien service kein ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Finance an kajjojo family. Barāinwōt finance kein an aolepen eklejia kein. 3 million ilo Maui, 20,000 ijin, 30,000 ñan FIC. Barāinwōt aolepen nōṃba kein rikaki rein rej tōmak kaki jān kajjojo extension. Barāinwōt nōṃba eo kwōj tōmak kake ilo iiō in ak ilo wiik in. Im jouj jen koba ippān doon im jar, kajjitōk ippān pastor in jinen bwe en itok im tōl kōj jar kōn finance, jar kōn juon ṃōttan 10 im 30 seat, men in joortak ko jet ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj Jemem ilañ, kōmij nōbar im kōmij kautiej eok. Irooj Anij, koṃṃool, kwōj aṃ Jabōt eo eban likūt kōm ata jinem-ijin. Eo ej ba bwe ej Anij in kake. Eo ej letok aolep aikuj kein am. Ej ba bwe toto ke ear lo aikuj kein am. Ak Irooj Anij, kwōj ba bwe kōmin kajjitōk ilo am tōmak eok Irooj Anij, im kōmij itok im kajjitōk kōn finance. Finance an kajjojo baaṃle Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn jouj im jipañ kōm kajjojo baaṃle Irooj Anij, letok jeḷāḷọkjeṇ im letok mālōtlōt ñan am stewardship e jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kōm Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn katakin kōm, letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe kōmin jeḷā budget e kōm make Irooj Anij. Jipañ kōm Irooj Anij, kōṃṃan bwe kōmin jeḷā kōṃṃani men ko ṃoktata bwe ren ṃoktata Irooj Anij ilo am ba ilo naan ko aṃ Irooj Anij. Kōmij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Rein me rej aikuj jerbal Irooj Anij kwōn kake ñan er. Kōmij jar Irooj Anij kōn 3 million ilo Maui Irooj Anij. Irooj Anij kōmij jar bwe kwōn raise up elōñḷọk ro rej leḷọk Irooj Anij. Raise up Irooj Anij business men im business women. Letok idea ñan er, jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Irooj Anij ñan aer ijjino business kein Irooj Anij me rej pād ilo būrueer. Irooj Anij kōṃṃan bwe kōmin peran im lale ilo am tōmak Irooj Anij bwe kwōḷap jān aolep ta kein me kōmij aikuj Irooj Anij. Kōmij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs, 20,000 Irooj Anij ilo Springdale ilo aolep wiik Irooj Anij. Kajjojo aolepen jikin kein Irooj Anij kōmij jar bwe Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe bōnbōn kein me kōmij, nōṃba kein me kōmij tōmak kaki Irooj Anij, kōṃṃan bwe Anij kōmin fulfill Irooj Anij. Kōnono ibūruon armej Irooj Anij. Raise up Irooj Anij ro me renaaj tōmak im rej pokake eok Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Kōmij kotak aolep kajjojo kajjojo bill kein an, kajjojo extension kein Irooj Anij. Bwe Anij kwōn kake. Mortgage kein aer Irooj Anij kwōn kake. Rent kein aer Irooj Anij kwōn kake. Finance Irooj ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Kajjioñ tok peiṃ kōn vision in ad. Jouj im jar kōn vision in ad. 1,200 campus. Im 120,000 ri jar ilo kajjojo Sunday. Im barāinwōt vision in ad ri-Ṃajeḷ ej 500 campus im 30,000 ri jar. Rein rikaki Pina, koṃ bōk mic in im lead kōj jar kōn vision in ad ilo ad wōj kajjioñ tok peid im tōmak Anij kōn vision in. Hallelujah. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj koṃṃool kōn vision in Irooj kwaar door ioon Doctor Marocco Irooj, Pastor Colleen Irooj, bwe kōmin maroñ in part in Irooj, kōmij jar Irooj im kotak vision in Irooj 12-1-20, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj kajjojo leader ro rej pād ilo Kings Irooj, renaaj eddo Irooj kōn ta in Irooj ej bōk jikin Irooj ilo 2025 Irooj. Ilo am naaj koba ippān doon Irooj, kōm naaj celebrate im kaṃṃoolol eok Irooj kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Kōmij jar Irooj kōn aolepen city kein Irooj bwe kwōn letok ñan kōm Irooj jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Kōmij jar kōn state Irooj bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām ilo state. Letok ñan kōm nation kāāl Irooj im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in minister Irooj ñan kajjojo armej jān kajjojo laḷ Irooj. Kōmij jar Irooj im lewōj 1,200 campus Irooj. Kwōj loe Irooj aolepen struggle kein Irooj kōmij iioni Irooj. Ilo jikin jokwe Irooj, ilo jikin jerbal Irooj, ilo community Irooj, kōmij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām Irooj. Kōmij jar Irooj bwe kwōn letok ñan kōm Irooj strategy Irooj. Letok rikaki Irooj ro me rej kōṇaan ruwōjrak Irooj im step ilo field in Irooj. Kōmij jar kōn peran im laḷe bwe kwōnaaj letok ñan er peran im laḷe Irooj. Kajjojo extension kein an ri-Ṃajeḷ Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe en raise up Irooj. 500 campus Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin maroñ in ettōr Irooj ilo iiō in Irooj, en juon iiō in plant Irooj. En juon iiō eo kōmin naaj maroñ in establish elōñ church Irooj ilo kajjojo jikin. Kōmij jar Irooj bwe kwōn bōktok 120,000 armej Irooj ilo kajjojo Sunday Irooj, kōmin naaj maroñ in minister Irooj ñan armej rein Irooj im renaaj itok im ri tōl, erom ri tōl ro Irooj, renaaj kajoor Irooj ñan diwōjḷọk Irooj im kwaḷọk kōn naan eo aṃ ilo kajjojo city kein Irooj, ilo kajjojo neighborhood ko am kōmij jokwe ie Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin tōpar armej Irooj, kajjojo armej ro rej deḷọñtok ilo service kein renaaj itok im eñjake mour Irooj. Ilo aer itok im serve ilo ministry Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Renaaj eñjake Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Irooj im kajoor eo aṃ Irooj ilo an transform e mour ko aer Irooj. Kwōnaaj kwaḷọk wūn eo aṃ Irooj im kōṃṃan bwe ren jab bar reilik Irooj. Kōmij jar Irooj kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ Irooj bwe kwōn bōktok er Irooj ñan Kings Irooj. Kajjojo ri-Ṃajeḷ ro im rej belong to Kings Irooj, kōmij kotak er ilo jibboñōn in rainin. Letok divine appointment im divine connection Irooj. Kajjojo ijoko kōmij ilọk ie ḷọk Irooj. Kōmij kotak training kein an ri-Ṃajeḷ Irooj. Lewōj aolepen resources kein Irooj, kōṃṃan bwe en jet kein tariṇae ko Irooj renaaj bōke im diwōjḷọk Irooj im kōṃṃan bwe ren giant killer Irooj. Kōmij jar kōn finance Irooj bwe kwōn kake Irooj. Jikin jokwe Irooj im jikin jerbal Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolepen rein Irooj im rej pād ilo field. Bwidej kein Irooj im rej pidodo Irooj, kōmij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj im ankilaaṃ. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Letok ñan rikaki rein aṃ Irooj peran im laḷe Irooj. Jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ bwe kwōnaaj kwaḷọk ñan erro Irooj ilo aerro naaj kōṃṃan decision. Kōmij nōbar eok im kautiej eok ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Kajjioñ wōj peiṃ ñan poster in lik. Jouj im jar kōn rikaki rein ad. Doctor Marocco im Pastor Colleen, im barāinwōt Pastor Josh im karijeran, Marocco's family. Im barāinwōt jar kōn rikaki rein ad, Pastor Dan im Pastor Bethel im family in aerro. Rikaki Tona, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn rikaki rein ad ilo ad wōj koba ippān doon im kajjioñḷọk peid. Hallelujah. Koṃṃool Anij, kōmij kautiej eok im nōbar eok bar juon alen jibboñōn rainin Anij, kōmij itok im kōttāik kōm lewōj rikaki rein jinōm im jemām Anij. Koṃṃool kōn Marocco family, koṃṃool kōn Imaikita family Anij, koṃṃool kōn kūr in Anij, koṃṃool kōn kāālōt in Anij kwaar letok ioom. Ña ij jar Anij kōn aolep rein rej pād iuṃwin aṃ bwidej ḷein, bwe Anij kōmin jeḷā respect er im kautiej er Anij. Koṃṃool Irooj Anij, ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioer Anij ilo aer kōṃṃan decision Anij. Ña ij jar Ear ba Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk mejān ilo ta ko rej jañin kar loi Anij, ijoko renaaj pād ie, ta ko renaaj ba im ta ko renaaj etal ñan e, ijoko renaaj etal ñan e, Anij aiboojoj eo aṃ enaaj waḷọk ilo er Anij, armej renaaj kile kapit eo aṃ Anij. Koṃṃool Anij, ña ij jar kōn aolep plan ko an tepil bwe Anij kwōnaaj kattoḷọk jān er Anij, leḷọk kajoor im ilo rainin Anij, wōrwōr er Anij, wōrwōr family kein aer, ajri rein nejier jān men in jorrāān im men in kọkkure Anij, marriage kein aer Anij bwe kwōn jepāri Anij. Koṃṃool Irooj, jar kōn fresh anointing aṃ ilo rainin Anij, letok kajoor ilo ānbwinnier Anij, letok elōñḷọk idea ko im Anij, plan ko Anij, im kwōn renaaj loi ñan aer letok ñan kōm kajjojo ro kōmij pād ilikier. Jar kōn aolep rein rej jijet jutak turier Anij im kōṃṃan decision. Ña ij jar bwe Anij ṃool en pād ippāer Anij, ren kwaḷọk ṃool, ren jab mijak, ren men ko rebōd Anij, ren kajiṃwe Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon leadership in Anij, ij jar ilo etan Jisōs, amen. Amen. Jouj im wōnṃaanḷọk im jar kōn ippān kein ad. Ippān kein rej pād iṃaan. Conference kein ad, im kajjojo ippān. Ewōr ippān eṇ kwōjeḷā kake im kwōkōṇaan itok im jutak kake, come on, wōnṃaantak im represent e ippān eo kwōj itok im jutak kake ijin ṃaan. Hallelujah. Training kein an rikaki. Bar wōr ke? Valentine, wōnṃaantak. Hallelujah. Maroñ ke itok juon im represent e conference in ad? Conference in an kōrā, wōnṃaantak. Represent e. Bar wōr ke? Hallelujah. Easter egg hunt, wōnṃaantak juon. Easter Sunday, Palm Sunday. Wōnṃaantak juon im represent e aolepen ippān kein. Aolepen ippān kein rej pād iṃaan. Amen. Im jouj jenaaj koba ippān doon conference kein ilo Missouri. Itok juon im represent e conference in ilo Springfield. Im juon ilo Branson. Hallelujah. Amen. Kajjitōk tok peiṃ ñan aolep rein rej jutak ijin im represent e aolepen ippān kein im rej pād iṃaan. Jouj jenaaj koba ippān doon im jar. Minister Craig, itok im bōk mic in im lead e kōj jar kōn aolep ippān kein rej pojak in bōk jikier ilo wiik in, ilo allōñ in. Hallelujah. Hallelujah. Irooj Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jemem ilañ ilo am itok Irooj Jemem ilañ bwe kōmin itok Irooj Jemem ilañ im represent aolepen conference kein im event kein rej pād iṃaan Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ ilo an naaj armej rein kobatok ilo iien kein Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar kōn transformation Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj transform armej Irooj Jemem ilañ ilo etaṃ Jisōs Irooj Jemem ilañ. Conference kein rej pojak in kōṃṃan ilo Maui Irooj Jemem ilañ im Honolulu Irooj Jemem ilañ an kōrā Irooj Jemem ilañ. Kōmij aje wōj iuṃwin tōl im oṇaak eo aṃ Irooj Jemem ilañ. Aolepen power conference kein rej pojak in kōṃṃan Irooj Jemem ilañ. Kōmij aje wōj Irooj Jemem ilañ conference kein ilo Missouri Irooj Jemem ilañ. Conference in Irooj Jemem ilañ im ej pojak in bōk jikin Irooj Jemem ilañ an ri-Ṃajeḷ ilo Springdale Irooj Jemem ilañ. Kōmij aje wōj Irooj Jemem ilañ iuṃwin tōl im oṇaak eo aṃ Irooj Jemem ilañ. Aolepen event kein Irooj Jemem ilañ im rej pād iṃaan Irooj Jemem ilañ. Irooj kōmij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ Irooj Jemem ilañ. Soul renaaj itok ñan lọmọọr Irooj Jemem ilañ. Soul enaaj itok ñan lọmọọr Irooj Jemem ilañ. Kōmij aje wōj Irooj Jemem ilañ naan eo aṃ ilo an naaj diwōjtok Irooj Jemem ilañ, enaaj tōpar kajjojo Irooj Jemem ilañ, enaaj itok im rupe aolep stronghold ko Irooj Jemem ilañ ilo mour an kajjojo Irooj Jemem ilañ, im enaaj itok im kalōk im kapene Irooj Jemem ilañ naan eo aṃ ilo bōro ko kajjojo Irooj Jemem ilañ. Kōmij jar Irooj Jemem ilañ ilo am aje wōj conference kein Irooj Jemem ilañ im aolepen event kein rej pojak in bōk jikier Irooj Jemem ilañ bwe kwōnaaj eṃṃakūt Irooj Jemem ilañ. Ilo etaṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Jenaaj jar kōn building project. Ewōr building ko kwōj tōmak kaki jān extension eo aṃ. Come on, wōnṃaantak ñan ijin. Ilo ad wōj jenaaj koba ippān doon im tōmak Anij kōn building. Hallelujah. Ejjeḷọk ke tōmak kōn building? Project in ilo Kauai. Jān jikin ajri. Bar wōr ke? Pocahontas. Fayetteville. Bar wōr ke? Wāween in jej kōṃṃane ejjab wāween kakabuñbuñ. Jej itōn tōmak Anij kōn building. Wōnṃaantak im represent e extension eo aṃ ilo aṃ itok. Amen. Kwōḷak jab ba ke, jejjab jeḷā ta eo kwōj tōmak kake. Amen. Wōnṃaantak im claim e ijin ṃaan. Come on. Sacramento. Amen. Hallelujah. Ṃajeḷ. Amen. Jikin jokwe. Praise God. Spokane. Amen. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn aolep building kein jej tōmak kaki. Kwō pojak in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Rūkaki Tino, itok im bōk mic in im lead e kōj jar kōn building project im aolep building kein jej jutak kaki ijin ṃaan. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jibboñōn in rainin. Irooj, ña ij jar kōn building project, Irooj. Kwōj lo ta kein im kōmij aikuji, Irooj Jema ilañ, kwe wōt kwōnaaj kake ilo men otemjej, Irooj. Irooj, ña ij jar im lewōj rein im raar wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im rej aikuj project, Irooj. Building, Irooj Jema ilañ, ña ij jar im lewōj Taneytown, Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo Taneytown. Ña ij jar kōn aolep kajjojo ijekein im rej aikuj building, Irooj Jema ilañ. Irooj, ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj aolep rein im rej pojak in kajutak building kein aer, Irooj Jema ilañ. Irooj, ijekein me jān jutak King Chapel ie, Irooj, kōmij claim ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, ña ij jar im lewōj Taneytown. Koṃṃool kōn jerbal in ilo Taneytown. Irooj, ña ij jar im lewōj Celina, Irooj Jema ilañ. Koṃṃool kōn rūkaki Daddy im team in an ilo Celina, Irooj Jema ilañ. Irooj, ña ij jar im lewōj Springdale, Irooj Jema ilañ. Project kein ilo Springdale rej jañin dedeḷọk. Irooj, kōmij claim ilo jibboñōn in rainin. Āindein ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān ad jar kōn doon, kwaar kobatok jibboñōn in rainin im ewōr nañinmej ilo ānbwinnim, kwōj aikuj kemour, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rūkaki im kōrā in rūkaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Kwōj aikuj kemour, elōñ ro kwōkōṇaan itok im jutak kake er. Come on, wōnṃaantak im jouj jen jar ippaṃ. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Hallelujah. Jouj jen koba ippān doon im jar kōn kemour an Anij ioon ro rej nañinmej ilo jibboñōn in rainin. Amen. Pastor Ann. Wow. Amen. Jar kōn Pastor Ann. Ainikien. Bar wōr ke? Wōnṃaanḷọk wōt rūkaki ro im kōrā in rūkaki ro im jar ippān aolep rein rej jutak ijin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij koba ippān doon ijin, Irooj Anij, im ñūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo eḷap jān nañinmej. Kōmij kajjitōk ilo ettā, Irooj Anij, im kūr ñan eok kōn aolep rein rej jutak ijin, Irooj Anij. Kajjojo nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kemour im complete healing, Irooj Anij, jān ioon ṃōñier ñan lọpiden neer, Irooj. Aolep metak ko ilo ānbwin, Irooj, kōmij jar bwe kwōn bōktok kemour, Irooj Anij. Ij lewōj Pastor Ann, Irooj Anij, ijo ej pād ie. Ij jar kōn continue ilo aṃ letok ñan e kajoor ilo ānbwinnin, Irooj Anij. Ainikien, Irooj. Ña ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj im aolep rein rej jutak kōn family ko aer, Irooj Anij, ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn bōktok kemour ioon rein rej aikuj kemour, Irooj Anij. Rein kōmij continue kotak er ilo jar, Irooj Anij. Ña ij jar kōn rūkaki Menaje, kōrā in rūkaki Nerti, Irooj Anij, Deacon Kelly im kōrā in Deacon Mina im Deacon Mark, Irooj Anij, im rein jet, Irooj Anij. O Irooj, kōmij jar bwe kwōn bōktok kemour ioon rein rej nañinmej, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ, kajjitōk pein armej ṇe iturūṃ ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen koba ippān doon. Kajjitōk pein pastor bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōj ilo rainin im kōjeṃḷọke. Hallelujah. Ejjeḷọk eṃṃan in. Irooj ej claim e crowd in bwe en itok in 5 awa jemarok. Amen. Jouj jar, Irooj, jar kōn armej ṇe iturūṃ. Irooj, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool kōn tiljek in jar, kōnke anointing in jar epād ilo er. Barāinwōt rein im rej tuning in ilo jibboñōn in rainin. Ij lewōj armej in tuanmiiñ im tuanbwij maroñ ilo am jar kōn men in aikuj kein am. Ta kein kōmij ñūr kaki Irooj Jisōs. Raan im boñ Irooj Anij. Ta kein kōmij rej bōk jikier Irooj Anij ij jar. Im ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. O Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo rainin. Ilo am naaj kōṃṃani jerbal ko am. Irooj ij jar kōn favor eo aṃ Irooj. Bwe favor eo aṃ en itok ioom. O kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan kōm ilo rainin. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Ij jar kōn aiboojoj eo an tūrin mejaṃ bwe en romaak ioom ilo rainin. Ij jar Irooj im ij lewōj rikaki Teddy im crew in an ilo aer naaj eṃṃakūt Irooj Anij. Ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ bwe en itok ioer. Ij jar kōn rikaki Tokna ilo an naaj kwaḷọk ñan kōm ilo jọteen in. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioon. Ña ij jar kōn aolepen ministry kein renaaj function ilo rainin. Bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Nōbar team Irooj Anij, ri kōjañjañ rein. O Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ij jar rainin ilo etaṃ Jisōs im koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen, amen. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Nōbar Irooj. Nōbar Irooj. Kaṃṃoolol Anij.